Just to honor the national anthem, and after that the prayer. Thank you very much. Nyiricyubahiro umukuru w'igihugu cyacu, turabahaye ikaze. Akoze compagnie ikorera activité de promotion, deuxième compagnie, deuxième promotion, Intwaramiheto ziramutse zihengamiye aha canke hariya, igihugu kiba kibonye ishano. Iyi mikangara yinjiye ivyumvireho, ngaha ntihinjira abahutu canke abatutsi canke abatwa, hinjira umurundi abishaka kandi abishoboye. Nimwe aba mwaje muri ubu bwoko bucanke buriya, kuva ubu muri ubu bwoko bw'abarundi. Nimwaba mwabonye babaharura mu ntara mu bwoko, ni kubera kahitiye dutegerezwa gusezerera. Kuva ubu ntimukiri abanyentara, muri aba bose. Kuva uno munsi mubimenye kandi mubimenyere, so wanyu n'Uburundi, nyoko n'Uburundi, mwene wanyu n'umurundi wese. Namwe mugira muje ku kivi, niryo jambo nyene ndabatekereye. Umurundi wese muzohura, muragerageza uko mushoboye abiyumvemwo. Murigenza nk'umuvyeyi aserukira Burundi mu gukingira bose mudatoye. Aho muzoshika hose murahita iwanyu, kugira ngo uwuzobabona wese ababonemwo umuvyeyi, ababonemwo umuvukanyi, ababonemwo ndayahondwa, kuko ni mwebwe muri nkingi z'ubutegetsi bw'igihugu. Igihagararo canyu, ukugwanya akarenganyo bizobaranga, nivyo bizotuma abantu bose bubaha igihugu. Mwame muzirikana ico kimenyetso cabaye ubwome ku mitwe yanyu.